Health Development. Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 12:09. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa Nagabos mga tugang ininang kabilugan kan mga bareta kunyan na pagkaaga. Digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sinumangin tagapag bareta kunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal. Kampanya kontra sa COVID-19 mas pinapakusog sa segundo distrito kan Albay. Dating elehidong opisyal kan Legazpi City nagbalyo sa ibang kampo. Bareta sa lado nasyonal, epekto kan La Niña phenomenon posibleng mamatayan sa masunod na bulang. Pagpalawig sa voters registration posibleng oyonan kan COMELEC. Bareta sa ibang nasyon doang drug makers nag-apply ng emergency use authorization sa WHO. Bareta sa lado ng sports, Pinoy boxing champion mapapalaban Giraray. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Dahilan taday napupugulan ng padagos sa pagdakol ng kaso kan COVID-19 sa Albay, lalo na sa segundo distrito, probinsya. Lalo na ang Delta variant na kadakol ng tinamaan kay niyan opisina ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa pakikipagtabangan sa Pitmaster Foundation inisyar ay pagdistribuir ng mga face mask sa manibibang barangay sa segundo distrito. Ang mga volunteers yun nagkakaigwan ng house-to-house distribution ng face mask. Din si Salceda padagos sa nagkakaigwan ng lakda. Tanganing matamangan ang mga gobyerno lokal na may pasunod ang health protocol sa sinmaitao ang magkakanigong tabang tanganing makortar ang epekto kan pandemya. Hatod sa Indokan. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Sabi nga ni sa politika, daing permanenteng amigo alagad permanenteng interes. Hilingon niya ng sitwasyon kan bida politika sa Legazpi City kung saan sarong dating elehidong opisyal kan gobyerno lokal na haloy na nin marhay na kalyado kan presenteng administrasyon alagad. Sa 2022 election, hindi nasa ibong nakudal na. Ang nasabing politiko na haloy man na nagserbi bilang miyembro kan sangguniang panglungsod, pati sa sangguniang panglalawigan kan Albay bilang ex-officio member nagsiblag na sa kampo ni Alcalde Noel Rosal. Asin sanggunya nasa lado na ni Bicol Representative Pilo Garbin para sa masunod na eleksyon. Hatod sa Indokan Bear Brand. Tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas.
ang 94.5 milyon pesos na medical oxygen plant ang pinaglalooman na ibubugtak sa Sorsogon sa mas lalong madaling panahon na iyo ang mapakusog sa supply bako sa nasa nasabing probinsya kundi pati sa Kabikolan. Sinabi ni Gobernador Chis Escudero na ang fasilidad iyon dakulang kontribusyon tanganing mapakaray ang healthcare system kan Sorsogon asin mapakusog man ang laban kontra sa COVID-19. Idinadagpaman niya na ang pagpapagibo ng planta na iyong primerong oxygen plant sa rehiyon mapon matapos aprobaran kan Land Bank of the Philippines ang sayang inutang na kantidad. Ang oxygen plant pinagalaoman na makompleto sa 2022. Hatod sa Indukan, Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Nasungkit kan tulong barangay sa Legazpi City ang pagiging top 1, 2 asin 3 sa kakatapos pa sa ng search for cleanest and greenest estero creek o creek sa syudad na pinag-inisyar kan Environmental Management Bureau Bicol bilang suporta sa DNR Adapan Estero or Water Body Program asin selebrasyon kan National Cleanup Month. Ang barangay 57 dapdap ang top 1 na nakaresibir ng certificate asin 30,000 pesos na premyo. Top 2 ang barangay 11 Mayor asin top 3 ang barangay 27 Victory Village South. Sinabi ni Kapitan Glenn Barcelon kan dapdap na nasabing award magiging hagyat sa inda kung paano masusustiniran asin mamantinir na malinig na ang Macabalo River. Sigun kay Kapitan Romeo Madrazo kan mauyod, nagagamito niya ang premyo para sa maintenance kan sa indang mga salog. Mientras na si Kapitan Joy Bahoy kan Victory Village South nagpasalamat sa kooperasyon asin partisipasyon kan sa mga residentes sa pagmanihar kan mga basura siring man plano nindang magkaigwan in River Rangers na mamonitor asin maglilinig kan sa indang mga estero. Nga po ang tulong kapitan na ini sa indang mga residente sa asin mga kataraning na barangay na magiging responsable sa pagtapok din basura tanganing maproteheran man ang katubigan, partikular na ang kadagatan. Baretang ini hatod sa Indukan, Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Matudugangan pa ang 71 water system na nakataltag sa rehiyon sa masunod na taon 2022. Yan ang pinagkumpirmar ni Bicol Party List Representative Alfredo Pido Garbin sa DZGB News. Sigun sa kongresista na kapag konsigir sinda ni Congressman Elizalde ng 200 milyones pesos na ialokar para sa pagpakonstruir ng mas dakulpang patubig sa manlain-lain na probinsya sa rehiyon. Ipinaliwanag ni Garbin ang tubig sarong basic necessity kung kaya importanteng marahay na magkaigwanin malinig as insufficient ng tubig sa kada barangay karing masiguro man naligtas ang tubig sa indang pinagkukonsumo. Sa ngunyan na puwera sa mga patubig padagos man ang pagtaong asistensya kan Bicol sa mga Bicolano sa paagi kan educational, medical, livelihood assistance asin iba pa. Hatod sa Indukan, Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Uminabot na sa 10,254 na aktibong kaso ng COVID-19 sa rehiyon. Base ni sa datos kan Department of Health Bicol kung saan nasa 34,589 Bicolano na rehistro nagpositibo po ng Marso 27, 2020 sa September 23, 2021. Sa nasabing numero 23,258 digdi ang nakarecover asin na 1,067 ang nagada. Segun sa Department of Health, padagos ang paglangkaw kan kaso kan helang sa Bicol dahil lamang sa presensya kan mas nakaulakit na Delta variant. Sangunyan na sa alert level 4 na ang probinsya kan Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon, Legazpi City, Tabaco City, Iriga City, Masbate City, asin Sorsogon City dahil lamang sa langkaw na kaso ng COVID-19. Dalang kayo ni sa girarin na nangapoda ng Department of Health sa publiko na magsunod sa indang kampanyang Bida Solusyon, ang bawal walang mask, isanitize sa mga kamay, dumistansya ng isang metro, asin alamin ang totoong impormasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Padagos sa pinag-iinganyar kan lokal na gobyerno kan daraga ang mga daragenyos na magparehistro para sa Step 2 kan National ID kan Philippine Statistics Authority. Sinabi ni Mayor Vic Bareta ang National ID na katabang para mas maging pasilan paglakaw, proseso asin pag-asikaso kan mga manlain-lain na papeles. Sigun kay Bareta sa munisipyo igwan ng duwang satellite registration na nakabugtak sa Barangay Peña Francia asin Barangay Anislag
ang maakomodar sa mga maparehistro. Pinagabisoan man kan alkalde ang mga maparehistro na magdaranin ID asin magsunod sa pinapautob na public health standards, partikular na ang social distancing para day maulakitan kan COVID-19. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kini. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo back sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday mix savers. Starts at 35 pesos. May in-love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Mas spaghetti tayo, El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga
mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang probensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. DZGB Bareta alas 12. Madagos kita sa mga bareta ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Posibleng magpuuna ang La Nina ngunyan na Oktubre. Sigun kay Benisoni Estareja kan Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAG-ASA, nasa 70 hanggang 80% ang tsansang mamamatay ng La Nina sa masunod na bulan. Ang La Nina sarong phenomenon kung saan mas sobra sa normal ang namamamatay ng mga paguran. Pwedeng magdurar ang La Nina sagod sa primerong quarter kan 2022. Nasa 2 sagod dulong tropical cyclones man ang pinagalaoman na malaog sa Philippine Area of Responsibility o PAR sa mga sunod na bulan. Alangkawan tsansa ka nasabing mga bagyo na maglandfall sa nasyon. Pigpapahanda na kan Department of Interior and Local Government o DILG ang mga lokal na gobyerno sa magiging epekto kan La Nina, lalo na may COVID-19 pandemic. Katakod kay inikan anunsyo kan PAG-ASA na nasa 70 sagod 80% ang posibilidad na mamatayan ng La Nina sa ultimong kabtang kan 2021. Mamatean ang above normal na rainfall conditions sa manlain-lain na lugar sa nasyon sagod sa first quarter kan 2022. Sinugo ni DILG Secretary Eduardo Año ang mga local government units o LGUs na i-convene ang sa indang Local Disaster Risk Reduction and Management Council o LDRRMC asin maglatag ning La Nina Pre-Disaster Risk Assessment. Siring mantangan ng may update ang sa indang Local Contingency Plan o La Nina Action Plans para sa hydrometeorological hazards. Sigun kay Año, dapat na siguruhon na may partisipasyon ng mga local health officers para maisabay sa preparasyon ng critical na COVID-19 prevention protocols. Pipa-assess man kan DILG Secretary ang structural integrity asing capacity kan vital facilities, siring kan mga evaluation centers, vaccination centers, health centers asin hospitals para sa paghampang kan COVID-19 cases.
Kinumpirmar ni Commission on Elections sa COMELEC spokesman James Jimenez na handa na ang COMELEC na paghurunan ning sagkod sarong or paghonrahan ning sagkod sarong simana sanan pagpapalawig o extension kan pagpaparehistro kan mga botante. Sinabi ni Jimenez na dakula ang epekto sa trabaho kan COMELEC ang halabang extension kan voters registration. Kinumpirmar man kan COMELEC na nalampasan na ninda ang target na 59 milyon na botante. Sa ngunyan sinabi niyang 62 milyon na ang nakapagrehistro asing kumpiyansa sindang maitaas pa ang numero kan mga inay. Bareta sa ibang nasyon. Nag-apply ng emergency use sa listing sa World Health Organization na WHO ang COVID-19 vaccine maker na Novavax asin Serum Institute kan India. Ini para matawan ang sindan ng diretso na makapagpabakal ng bakuna gikan sa manibibang nasyon. Sinyalis man ang emergency use listing kan WHO para sa safety asin efficacy kan nasabing bakuna. Sigun sa Novavax, nakasentro sindang unyan sa mga nagtitiyo sa sin middle income na nasyon para sa indang initial na supplies kan bakuna. Nangako sindan ng 1.1 billion doses din bakuna sa indang itatao sa COVAX facility na pinapanginotan kan WHO. Bareta sa lado ng sport. Sinugo kan World Boxing Organization ang kampo ninda bantamweight king John Riel Casimero asin mandatory challenger Paul Butler na puna na ang negosasyon para sa indang pagampangan sa laog nin 20 dias. Si Casimero hali pa sana sa split decision win kontra kay Cuban boxer Guillermo Rigondao asin nakaaging bulan. Dahil kay ini kinakaipon ni Casimero na indepensa sa iyang titulo sa mandatory challenger na si Butler. Ibis na magparalapag asin magpunpon nin basura sa kadagatan, inimbento kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa tabang man kan environmentalist na si Mr. Trashwheel. Ibinugtak kini sa puro kan salog para halaton ang tunay-tuniladang basura na magbulot sa iyang ngimot. Sa tabang kan duwang kasabay kini na trash collectors, nakasarama nin in million pounds din basura hali sa tubig ang Mr. Trashwheel sa saro sa nang aldaw. Sa ngunyan padagosan pag-manufacture kini para ibugtak sa iba pang syudad sa palibot kan Kinaban. Siring man bako ini ang bulong sa sangkatutak na basura kundi ang pagkakaginhawa o pagkakaigwa din efficient disposal methods. Istorya na iiba. Dai makakagamit ng comfort room sa mga establishmento ang mga dainin COVID pass sa the Netherlands sigun sa sindang health officers. Tinurosa na ngunyan ang COVID restrictions duman kay baanan pagpapautob ng social distancing. Erot nang pigproponir na mag-require ng mga pinag-aapod na COVID pass sa mga restaurants as in bars alaga daini inaprubaran kan parliament kan the Netherlands dahil sa ditman sana ang tsansang magkauralakitan sa nasabing establishmento. Imbes kay ni sa restrooms o CR na sana kan establishmento mahagad ng COVID pass kung saan nakasurat kung nabakunahan na ang may kapot kay ni kung siya nagka-COVID na dati o kung nagnegatibo siya sa RT-PCR test. Inako kan Health Minister na si Hugo de Jonge na istorbo pa manggiraray ang COVID pass requirements sa mga namamanwaan na gustong makabuelo hali sa health restrictions. Alagad kay puan man na respetuhon ang desisyon kan parliament sa nasabing issue. Flashback. Septyembre 25 kan taon 1903 kan magsuko sa Amerikanang colonel na si Harry H. Banholtz si General Simeon Arboleda Ola, revolutionary leader kan ginubatan Albay. Nangyari ang pagsurrender sa taon matapos na magsuko man si General Malvar sa mga Amerikano kan Abril 16, 1902. Nagsuko si General Ola sa kondisyon na ang mga tauhan niya tawanan ng amnestiya. Sinangatan siya ng kaso asin napatunay na guilty sa kasong sedisyon asin sinentensya ng 30 taon na pagkakapreso. Kan 1904 tinawalan siya ng pardon asin nagbalik sa iyang lugar na tinubuan sa ginubatan asin naging municipal president. Yan ang mga bareta. Sinurat dyan sa DZGB Newsbase. Patarabang-tabang News Director din para sa News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sinong naging tagapagbareta ngunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Kay maghali na magpuknat masunod ng programang Iskaramusa. Kay Bas Angel Mustasa pagkatapos na nagkapirang mga pagirumdom. Sa nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan Ifar. Isang alaksan Ifar, tapos ang sakit ng katawan.
Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon